ព្រះធម្មរតមួយនិងព្រះសង្ឃរតមួយអាទរិណៈដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់ពងពោះឧត្តមឧត្តមប្រសើរស្មើដោយជីវិតសកកាលសូមមស្ការក្រាត់ថ្វាយបង្គំចំពោះបទេរៈព្រះនុទេរៈគ្រប់គ្រប់ព្រះអង្គទាំងក្នុងនិងក្រៅប្រទេសដល់ឡែកនេះវេលាឱកាសរាត្រីថ្ងៃនេះយើងថារាត្រីឯងខ្ញុំណាក៏មកកំពិលហ្នឹងអឺមកប្រាប់គាត់ថាម៉ោងយ៉ាងតិចក៏ 6 ហើយມັນມັນຈະເລືອກອີ່ປະມານເຕະໂດຍສາຜ້າວຍືງក្នុងບັນປິ່ນນີ້ຕາໂຈຊ្លອງກັດບັນປິ່ນໃຫ້ປະມານຕິດຍົມບໍ່ໃຫ້ມອງນັ້ນຈະມອງໄດ້ປິ່ນໃຫ້ມອງ 6 ມື້ບໍ່ອັນຈັ່ງປະຖ້າຍສໍາເລງເມໂຄເລືອອາເມໂຄກະຊາຍປະຖ້າຍສໍາເລງເມໂຄກະຊາຍປະນະທົ່ງບັດນ້ອງນັ້ນບໍ່ໄປປະຖ້າຍອີ່ອັນພໍ 2 ហឋានរបស់ម្ចាស់ដើមទានប្រធានពញកម្មនាវេលាឱកាសគ្រានេះដោយបុត្រធីតាប្រុសស្រីទាំងបុត្រវសាបុត្របង្កើតចៅវសាចៅបង្កើតនៅលោកអ្នកមានគុណទាំងទ្វេបានស្រុកស្រួលមូលមតិគ្នាជាឯកច្ឆន្ទលះទៅនៅហិរញ្ញលុយកប្រកាសនិងពេលវេលាដ៏មានតម្លៃដើម្បីប្ររព្ធនិងប្រព្រឹត្តទៅនៅពញកម្មមួយដ៏ប្រសើរដែលយើងឲ្យនាមប្រកាសហៅថាពិធីបុណ្យបច្ច័យបួន ចម្រើនបជនដាពុស្ត្រាជាកិច្ចកតវេទីតបទៅនៅសេចក្តីល្អទាំងអស់នេះជូនចំពោះលោកអ្នកដែលមានគុណគឺមហាបាសិកាងួនសុកលីត្រូវជាម្ដាយនិងចម្រើនបជនជូនចំពោះលោកឪពុកទឹកសាអនហើយសង្កតាតេកណានុប្រទានជូនចំពោះមហាបាសិកាងួនសុកលីអញ្ចឹងឯងខ្ញុំអឺហ្នឹងហើយបងវានៅទួជាមួយគ្នាឯងខ្ញុំ ម្ចាស់ផ្ដើមទានប្រធានបញ្ញកម្មគឺលោកទឹកសាអនត្រូវជាឧត្តមភរិយានៃសពនិងត្រូវជាឪពុកឯឧត្តមអុចពុងនិងលោកជំទាវព្រមទាំងបុត្រលោកអង្ឆាយនិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រលោកទឹកវាសនានិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រលោកទឹកសវណ្ណានិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រលោកទឹកសវណ្ណរិទ្ធនិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសាអនធីតាព្រមទាំងបុត្រាបុត្រីលោកទឹកមុននិន ព្រះយាព្រមទាំងបុត្រលោកទឹកមនីព្រះយាព្រមទាំងបុត្រលោកសាអនផនិតនិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រអ្នកស្រីសាអនស្រីទូចនិងព្រះយាព្រមទាំងបុត្រហើយកូនទាំងអស់ហើយកងពី 4 6 ទៅខាងពងចាមបៃខាងជំនាមាត់តលេទៅខាងស្រីសធពិនជំនាតលេជំនាដៃតលេទៅខាងស្វាយកដាលនឹងស្វាយកដាលស្វាយស្វាយអាប់ស្វាយអីទៅខាងម្ដុំស្វាយកដាលស្វាយអាប់ហ្នឹងកូនអត់ដែលក្រោមពី10ទេញោមអាត្មាអានពោក្រាមប៉ុន10 12 13 10អ្នកអត់ដែលក្រោម10ទេបងអីកូនឯងកូនយ៉ាងហ្នឹងញោមបង ប៉ណ្ណែម្ដុំជំនាតលេណាញោមវាទេជាក់ទេជាងហើយបើទៅកំពង់ស្ពឺហ្នឹងមានមួយដែរមិនញ៉ៃលេងរឿងហ្នឹងទេចាំចូលថយយើនេះជ្រុលឡាចាំហ៎ទៅកំពង់ស្ពឺហ្នឹងមានមួយនៅខាងបាសែតនោះកូនដូចជា 5 6 ទៅ 10 ហើយអាត្មាអានពោក្រាមប៉ុនឃើញឈ្មោះដូចគ្នាទាំងអស់សួរថាតើកូនតែមួយហ្នឹងហ្មេចញោមកូនទាំងអស់តើកូនកណាទាំងអស់ហ្នឹងអាអាត្មាតើអូងាប់ហ៎ ហើយញោមឯងនោះវកដូរមិនសំបានប្រមួយដប់សោះណាញោមប្រុសនឹងទៀបទូញោមហើយកតាល់តាល់ហើយស្វាត់ជើងមកចំហៀងទៀតណាហើយញោមស្រីនោះក៏តូចឯអាត្មាថាញោមឯងខូចជើងមកចំហៀងបានដល់10 6បើនៅតាំងពី3 4ហ្នឹងហ្មងបាទហើយគាត់សើចគាត់ថាលោកគ្រូកំសើចយំកណាកូនច្រើនហ្នឹងពិបាកតាពីតូចទេដល់ពេលកូនធំទៅគឺស្រួលហ្មងដូចញោមប្រុសអញ្ចឹងដល់ដូចរហងាយអញ្ចឹងស្រួលហ្មងមែនទេញោម ម្នាក់ខម្នាក់ស្ងោម្នាក់ជៀនម្នាក់អាំងមួយខែកូនគេជូនតែម្នាក់មួយលានក៏រស់ស្រួលដែរណាញោមណាហ្នឹងដល់ម្នាក់អាំងមួយខែ10 លានបាទបងហ្នឹងស្រួល
chân nó dương con trăng của mình ấy đấy nhóm đầy dương đầu thông đó tụi bay học sờ bàn nắng con đâu là thông đó chân bạch bây giờ để màu man màu mà vợ tại chân cái trẻ trâu màu à vợ dây lấy nhóm đó à lo cho thoa dương đây bon dương thằng này đấy cứ bon phải chạy buồn chậm ra anh phải chốn ta phải xa hai bon phải chạy buồn chậm ra anh phải chốn nâng mà phải chạy nó vừa tra ơn sai át chân tên nó mình chọn chia phải chạy ấy tra ơn tiết tê ai bao cả các ao nhiệt nhôm xua ban nhôm đây quỳ chọn sạp thò nâng miên chậm ngon lấy ai xua ban hay bờ ọt xua thế mà dây đường bon đằng à phần bờ miền nhiệt nhôm na trong xua về đường bay hạ cam sen sen non bon nâng cọ bán cầu bon nâng cọ bán ao từ miền chừng ngó non cao bằng pin dưới đây ló nhiệt nhôm ai xua bán mà chơi sẽ đạp bỏ mỏ xua mất miền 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 chừng ngó lại đấy hả xua vậy thưa bon đèn non mà ban phò đòn nè slap đòi hai tay clap bàn bàn bon đòn nè slap hai thưa mắt bàn vì mình bàn bon đòn nè slap nhưng họ mà họ lao nhiệt nhôm miền ấy là tiếc nè ai ai xua ban nhôm mà xua máu của mọi dục chứ đâu ai cha một đôi đây đi giải còn họ đó có yếu mơ tử mà mọi nhôm xua mà bỏ che nắc hơi tha chuồn cá tê chặt luôn ai tới vừa tàu chặt nhôm nè slap chẳng phải là ai quạt xua tới đôi trâu chặt quạt rồi quạt chọn sạp à rương năng tới còn dây tới thử chặt quạt chẳng mà má chạy chọn ai xua nè nhiệt nhôm ai xua bàn hay bờ xua tới chọn mà na để má chết sợi tới hay bờ mình chết còn sợi tới cứ sợi thì ọt chết nè mà nên ngày sợi phạp đôi khi nè mềm mình chết thằng ọt thì nhôm sầm mai pre sầm bay tại pre hà hòn nè pre hà hòn có lúc chết thò pre hà hòn đây pre hà hòn ăn cá lúc ấy tạ tạ kẹt thang bè về đây tới và cai khang về đây tới đôi ông bà lấy lô và cai khang về đây dân tới hay bè sậy bọt ấy lô và cai khang và sâu nằng chân tới hay bè mô cả liền chứ lô và cai khang rất chân tới ê tạ tạ kẹt xây xây cái này ở miền này na và cai thò tăng phẩm bay mơn buôn quan và thò mà khăn đang ở chết thằng ngõ họ tiền chân là tham ai chỉ và thôi chôn đi vừa rất từ chừng ai từ tiếc đó còn ra miền tây bù hiền bàn sắc xa che chiên nhiệt nhôm tích và năng chẳng còn trong bao cả hai nhiệt nhôm xuống nhôm ai xu ban che tròn na của chay prap nhiệt nhôm tới mình che có tờ sai chiêu và than tới chay tam vật trụ tam còi từ ở dễ trong xu ấy mà già đã mới cố chẳng hậu lưu đo kia nè sọc cầu vẫn kỳ mơ chờ mà xu nè nghe trong hay cho bón nó toàn đâu quát bàn bàn bón nàng à chẳng nàng à lọ lọ mình ấy thì họ mà miền nhiệt nhôm nào chọn xu ấy thì đấy à đây tệ hơn á nàng à phò nàng à chẳng phần đang chọn ngày nay ban sầm nuôi cho ra hơn rồng tì mùi tập bông kê nâu cập bông chàm nâng dây dây xua bị rương sờ sờ nâng nẹ tập sông sớ tỏ canh cả thang tấu à nẹ canh cả thang tấu vừa mách à nẹ mình canh cả thang tấu vừa mách ấy nhốm bài bát con bịa cả thang đôi đã thầm a đấy cả thang nâng dương chạm bỏ rán cho ra dây thật cả chư là ấy đòn nẹ cập bông chàm khang pre cha nó cả thang sầm đau đó à chương piên đôi dương nè được tha nâng sầm nhập đặt tiền thu cạp nhì môn pê ngày sớ cái canh là nâng tư à hay nâng tật mà con đo rồi còn mà cao rồi mày cái sau tật về xong sau hai nó cái chỗ tật từ hay à lừa nó miền tiền thu cạp gì nó cái do tàu bờ kền đo sáng rồi vài đo pre chẳng cái tụm loa ta tàu xong sau cái can là nâng cục nè chẳng than nè để tàu can là nâng nâng nè mình can là nâng ta nè can là nâng sau bây giờ mấy à nè mình can là nâng sau bây giờ mấy quạt tròn xong đau than nè can bàn sau bò để xuất à nè mình can là nâng tàu quạt bò để xuất vậy chứ sau lấy tao lừa cả thằng rồi vậy vậy nè à hai mùi tiết còn xua thật bón mà vừa bón ở đặt bài xây bàn bón nó tất nhà bón lừa bài xây gì đâu tiếc đó nè à ở thì nhiều sau cái đây cậu sau cái đây về chấm ra nên đừng chơi tận cam bao dương đi nè tất cả ông sầm đài nhưng mà nô bọc bèn cầm như thom bia mà nô xe tham mà nô mà gì nữa chẳng hạn bón có cao lời chật đài à sau cái đôi khi này chơi tận à hang phi cửa với xây lăng và tiền mị bây giờ sầm đài thì chơi tận á cứ cao vi cha mình bọc bèn cầm long nơi sẽ khai bọt nô nói chung một thời gian miền sau miền sẽ khai bọt mạch căn cả thăng mạch trăm tật tha tam lố còn miền sau này phần là rương nam mà bị chẹt hao giờ mình xài hạt năng đôi chìm bạch bị chẹt tiệt đây
chẳng riêng dương thưa bon đặt bài xây bài xây à nó có tầm khăn đây nâng và Phật sát sanh chạy đại bị kia còn là tháp Prong Manh sát sanh rứ có tầm liêm tầm lọp về ni bị bỏ ra để dương và can cho máu dương atma mình phải để xây mình men mình ao nhiệt nhôm và rốt tên đôi con và ly ấy nó có về miền rương bẹ bòn tăng bây giờ mày bẹ mà đây hãy có bỏ ông sầm đây tóc nong bẹ sát tan về đọc miền đôi kia con và ly nó đọc nong bẹ sát tan và đang có trả cái bánh cho cả để bán thọ bộ pram miền để bỏ ông này dây em bị bỏ ly pram nó nhiệt tập bỏ ly à tệ thệ bỏ ly pop tập bỏ ly tê và bỏ ly ri chập bỏ ly nó phân con là tha thợ bón và tọ cong và lý và bàn bón ở thì thợ bón đó cong và lý bàn bàn sóc ở nâng ở thì và Phật tử sát sanh này cứ chỉ sát sanh đây bằng riêng mình nu mình ao mình nu sâu thì ao ao do sóc tục luôn ai nhau lơ ở quay đất tây cầu luôn hãy có ao bằng riêng mình nu ở sâu này hãy ta cả nay dương cong và lý dương sông này sông nu chưa ta sông che bàn sóc thơ che bàn sóc năng dương vô khởi khâu hai mình Phật sát sanh thì mà cha tịch thấy mang cốt nhẹ bào lời chẳng đấy. Mình phải chạy lương năng ấy, dây lương xùm nuôi dây này. Phải chạy lương bọn dư ngày nắng quạt xuống trời à. Thật bọn mấy bàn đòn nẹ sạp thưa dòng mấy bàn bán đòn nẹ sạp. Rồi dư ngày nắng thưa pi chùm này, nẹ nâu ruột mùi chùm này, nâng nẹ sạp nó mùi chùm này, nẹ nâu ruột nó cứ lô cỏ phúc. Hay nẹ để sạp nó cứ nẹ mà đai. Rồi bọn dương nó, hay miên đần trầy dây để ọt ấy ọt ấy ấy. Ọt ấy ọt ấy năng à. Cái lô miền ở cả đoàn miền ấy kì đáy lô tì dù tấu à. Nâng cao chẳng nọ bởi ọt miền ấy tì dù à. Hay nhiều dưỡng hộp đạch là lầy đó miền ấy dương chả chả dương chả sạch đạp tấu nói vậy nó. Hay nhôm nó nấy hộp ấy hai nữ. Hai á, hai á chẳng tì dù lắm mấy đấy. Mình về anh bị tì nhôm mà từ vọt bình tài. Hay miền nẹ chạm nâng vọt nó tiến nó tham mọi chuộc. Chọn miền thở rẽ ấy, nì môn cam ở vị thi ấy, nó hay màu ngay đại chùa và thầm má là màu chạm dục. Hay mà vô sập hơi vô ấy còn nó, phải màu bầy ấy nữa, mà từ từ đầu vọt bình bầy gặp lại. Sai lãng lãng chết lưu từ chùi xâm đạch, và phút chìm đi cam ở vị thi nhôm xây lộn nơi khai tất cả nó. Hay là mà vĩnh trừ màu khang cả phong chạm vinh, sai nâng vô rốt lộn đá phò. Chẳng bôn xâm rạp nẹ xa lắp, vừa miền lẹ cả nạc xê. Bọn sầm rạp nẹ rú, dương thơ miên lạc nạp xe. Nẹ rú nè ọt bà bạ phơ thế nhóm. Mình bà bạ thế. Hãy có ọt tiêng đôi nẹ sạp này. Bọn đầy dương thơ sầm rạp nẹ sạp nè chuôn đo chuôn mình đo. Tuộc thơ trâu tam ong tẹ cả nà nộp bà tiên nâng cả đôi. Có bọn nâng chuôn đo chuôn mình đo. Nâng ạ. Vì chuôn đo chuôn mình đo nâu tròn nà. Tuộc bây giờ dương thơ trâu tam ong này tẹ cả nà nộp bà tiên cả đôi dùm sao vậy tốt ná. Nhôm xua tập bón sầm hẹp nẹt sáp thơ mách ở bàn đòn nẹt sáp vừa to là thưa trâu tam ong này tẹt cái nan nộp tiền để pre sầm đây sang khe ta tẹt cái nan nộp tiền miền này ta tiền tam bổng bánh ở tư hỏi đòi nhiếp đòi nhớ tam để dạ lộ nẹt miền sơn miền và song chia và tiền phải tài chất nó giống sang khe ta tẹt cái nan nộp tiền nè sang khe ta tẹt cái nan nộp tiền miền này ta tiền tam bổng bánh ở tư hỏi đòi nhiếp đòi nhớ tam để dạ lộ nẹt miền sơn miền và song chia và tiền rước cái dương dương này do bịa mà mát sang cả ta tẹt cả nam nộp và tiến sang khẽ bên đây ta chỉ cắt chỉ cong chỉ khna chỉ chui chỉ bẩn toát chỉ cong chỉ phụ tẹt cả nạ càng sa nộp bạc châu lời kia tiền nẹt lẹ hỏi và vẫn bởi dương dương này chỉ rúm bên đây ta tiến tam bằng bây giờ tự hỏi đòi nhét được nhau tam để dạ lộ nẹt miền sơn miền và song chỉ và thiên miền này ta chậm chẳng sang cả ta tẹt cả nam nộp và tiến nó đại khát thở và đọt chỉ mùi sỏng nhảy ở nghe vô dương chỉ mà chặt tiến bay đôi chỉ mà chặt sài đòi dương miền chấp chọn thơ bón bay đôi dương miền chấp chọn chọc thơ xài đòi dương do tây giờ tiên miền xa đọ miền sầm phốt miền bay miền co miền là bò tầng o do mà thơ bón bay đôi chỉ cọp pu đó là dương miền chấp chọn chọc thơ xài miền cọp pu nè sầm rạp vật đó bắn bờ dương ọt do tập vật đó nó lơ xài với mạch đỏ ri ải song bay đôi xài chân on này tẹt na nó tiên tì mỗi đại khát tiên nó tao thưa cho mỗi sòng bao bây giờ đọt đá chân dịp lai dịp ca hết bán dương chạp đám và mua trộn cặp lai ca năng máu bàn phò máu dương chạp đám nè đầm col phò bò dương nó nâu chỉ mỗi nẹt miền sờ bày đồ trộn cặp phò năng màu hết tao tại do phò năng do mà hào ngay đầm bấy cầm ói bị chạp khôi cầm ói bục crop chân phò là bò dương để thưa chỉ mỗi sòng đọt đá chân dịp lai ca tao do mà đầm col chỉ mỗi nẹt miền sờ cầm ói bị sầu mòn bọn bò dương nắng ao về răng rất tay chậm rán thui làm đó là do mà đầm cò chỉ môi nẹt miền sơn cái hào ta xây là vía tiền năng tệ nừng cào bị đầm cò sẽ đây lo nâu cho cào bị thui sẽ đây lo chỉ môi son đọt đa trên giữa bọn chưa có sao lái do sẽ đây lo bò dương một nhau chỉ môi nẹt miền sơn
ban dương chập đâm vào mồ sẽ cái đây lo nó máu nhà đòi nhiệt à tự đòi nhiệt ca tự bay đôi dương sẽ xe à say giờ than ri ai nẹt nằm tấu cứ tê và ta bỏ tia dị ca năng là tự xe nẹt cứ sầm đau đòi dương chỉ tia diệt chỉ còn chào pro say nó cào bị bằng pin sẽ cái đây lo hái dương tấu tại máu tự sẽ cái đây lo bỏ dương nó đòi nhiệt một co một kho chẳng tấu ban tê bây giờ còn phan thì về tự giống tê và ta nó nằm à nom sẽ cái đây là o bao dương để thưa đây là từ tàu nâng tàu can nhiệt đại dương của phong tà từ nâng ạ sầm đau đó đo nhiệt nâng đó là tê vi quan thoa để về tự dùng tê pran nom từ hai bàn chong cày bẩm phật nè à thưa cách đôi hạt mai dây mấy nhà nâng tàu qua đôi tia ho đại dương thưa tam là biết o nâng ạ phần là bàn đo về sầm khá là chong cày cái nè mè ta pe tô pát ta mà đa dương ở phong dương rồi nhiệt bao dương nâng to là quát tàu đang lưu do sẽ cái là o nâng phong hay chấp bơ mà đai dương sẽ phải chọn tệ và đệ son thị tâu tiêu và lô ta hỏi ta sau sẽ bắt tập tầng đọc và hỏi chẳng bọn thư ngày nó ọt bàn đọc thì rư cỏ ti ho ta ca để quát nâu ruộng và bật ca giờ cam và chơi cam mà nâu cam chọn tệ và đệ son thị sẽ phải tàu ở bài giờ phùm bốn ở bài giờ phùm sẽ phải chấu đôi nửa ruộng ấy nửa ruộng và chấu bếch prai ấy prai và phụ khá ọt ai từ tuôn bọn bà này ti ho chẳng ná năng à tầng ọt cái này tầng nhôm tầng mà đai kia mà đai thà bọc kê bọc thà rồi còn nhiệt rồi bọc nhiệt nhôm cái nhiệt rồi bọc thà cái đấy cao bị sập tới bờ quạt plot sẽ tệ tất cả cái này tiệp ấy cứ bọn năng có ọt bàn phật này dễ dàng như sập tới khu vực bây có ọt bàn à tiệp chul có ọt bàn bỏ đội prai đấy không cặp ý luôn bị chạm bàn tập bay bộ đấy nẹt tụt phật bàn và cả tô bị chi và cả prai này chi mà tao này cả prai khóc bị ba sẽ có vật prai đó huông bây à bộ năng tới bị say chơi chơi năng tiết cứ ọt bàn này bỏ อาตมาติฮอมวยถ้าบกลกอประพฤติบัดอกรัดปานนั้นบัดอกรัดนั้นตูทงนให้มนุษย์สิเขียดกัดตกจิมนให้อาเปได้ធ្វើសកម្មភាពនឹងវាខូខៅវាកាប់ហើយវាធ្វើអារូបភាពអាក្រក់អាក្រក់ឲ្យខូខៅអ្នកណាចូលចិត្តអត់បានទេនឹងដោយអាវិបលក្ខណៈដោយរោគចិត្តចុះប៉ិនតែបើរោគចិត្តលែងមានទោសវិញអាហ្នឹងអត់ទោសវិញហើយចឹងគាត់នឹងប្រព្រឹត្តបទល្មើសនឹងវាខូខៅណែណានៅក្បែរអត់បានទេទៅកាប់ទៅចាក់គេគ្រប់គ្នា đại chẳng kỳ do quát ta đặt cục nâng ta trâu đặt cục châu gì mùi kế rồi đặt cục xe như kì mà nó vừa khô khâu dẫn á đặt cục xe như kì đặt mùi kế nhúng trâu ta đạp xe nha ta đặt châu kế cặp kì vay kì không cục nâng ngọp á ai chẳng kỳ do ta là anh xe nha chẳng kỳ là anh xe nâng xua ta xong bay ta cục đặt chì mùi kế có kì ọt đặt tù chì mùi kế đặt cục chì mùi kế đã cho dương chì bon chì bon nấy kì ao dương ta xua sọc tục ấy bà ta nẹ tù đôi kì ọt đặt chật vòng nè tao dương ta xua sọc tục dương do nung do chùm nay tao kì ao ta chua với nhóm ao vậy ở tê ủ tì ho ở nhiều vô mà bọn dương đôi kia nè để sạp tư bà tư cả lại về chơi pê có bọn nâng dương sai sẽ đây là ở đó tư cả lại là o pê từ sau sầm bát tập tầng bắp khăn cả tập và phần tập cà phô trâu cả tập tầng o từ tê vừa lô từ rùa và prom cái đây à rùa và prom cái đây từ cho cam ma và chả su tam và môi choan cái đấy ca na tư cả lại là o đây cái sau sầm bát tập tầng đập hai cái group bọn của sau bắc kia hai à bọn dương thưa ngày nâng còn bàn phở từ tê pê còn bàn phở tận năng đà tham anh dây tập bon đại thưa sầm đẹp nhẹ sáp vì chuôn đó chuôn mình đó về nấu tròn năng sáp tròn đấy nhớ tròn đấy nè à chưa bờ bon thưa mình ban đo nhẹ sáp vinh đó ta thưa mấy ăn và ba tê tiết đấy vậy tôi đã quay đẹp tham tê mình những ao tập tôi về nó cứ ăn ban đo ta thưa chỉ môi sát tê để chán có ăn ban đo thưa chỉ môi nhẹ ăn miên sờ có ăn ban đo đó và ta lại chỉ ra ứng sẽ đây lo nó chỉ môi nhẹ miên sờ hãy trâu tam ong để tẹt cái nào một tiếng đôi đẹp tham lược là ta thưa tôi vì năng cứ bon cả sao là bàn phật hay xua ta tẹt cái nào đầu tiên năng và ta thưa bon thông đôi ngày năng ở rập quan rập mơn đôi ngày năng á ta ở tê giấy ta là hong mà play chết mà snap tận đây do ta vai công lốc và kênh lốc năng vót ở chun đôn chi nhà là xa xa làm bay sao đọc cái bài tiền năng bay từ vót cả bon năng bàn đòi nhiệt bao dương đấy ao tệ nhau chỉ môi nhẹ miền sao là sạp toàn đấy giấy năng à đang chăng là bởi vì xua thưa chăng nhom đẹp cái nào đầu tiên năng bạch trăm chấm nai ở rập quan rập mơ nên tập bài mà sạ từ quạt ban bon chở chương dương thợ bon thông bông nẹt thợ bon thông mất sao ban bon bình thà à lại ta lục vô luôn nhiều phong nào rút ta lệch nào rút ta cả đại cha hao mà thay cùng mất ban mà thay cùng mà cha hao mà xong sao ớt ban mà xong sao lại cha hao mà rập ban chuôn cả ớt ban mà rập ban thế ai đâm ốc nhạc là lại ta từng quỳ tóc ốc cào lệch cả mùi nhiều nữa men đại ban mà thay cùng bẹt sẹp và xong này nè bỏ tranh dây vua bài mà sạ từ quạt tiền vậy nên ta đòi vót thay cùng bẹt thay cùng lục chia ra khơi lục chăn ban có ảnh nhâm sờ bài chặt tăng vì vót mà đòi tẹt thiệt luôn nằng chẳng ban bón chia ơn chiêng dương chầm nai chờ ơn tử bình bắn bao chầm nai chia ơn hai dương chia thla à nắng ban chiêng chê kê nẹt thổi tịt nằng bắn nó bầm sau chia thla mà sau ban mau cửa rốt bô chia không sực đây lo nằng tiếp bón nó sau ban này pro bón chầm ra ơn mình chầm ra ơn nơi nằng hai pi
na nơi nâng hai bay cai giờ cam phong và chơi cam phong mình ô phong phong cai giờ cam ban đó kia rồi vậy và chơi cam ban đó cà pool ta sao nó con và đó ta nã trái ban đó cà pool nơi sực đây là mình ô cam ban đó sực đây chỉ đặt làm lời chật chân cai giờ cam nè à bọn nó chuồn cá cao tam lời cai đây là cha hao mà thua anh cung pre sập pe và song hao mà lược đai one tia mà đai ở phục ní à nâng bọn về cao tam cai cứ cao tam ca của rục cao tam ca của Phật lõ cao tam ca lẹ tơ nâu à bay dùm mốc nè cặp chặt bánh bỏ lùi chọ phân cặp kênh và bánh nâng cài cao bọn nơi tình năng cứ lẹ hò nâng tâu hai nâng đo prom là ca của rốt cao tam lâu cài vậy nhộn khởi nhé lâu về cha a à cha hào mà rốt bọt mà sạc mà sâu thò mà sở ma tiên sơn mà vê chẳng hàn mà bôl là sao con vô ra tình năng trái bọn cao tam lâu mò tiền ai chấp dương bằng ao tư nơi sạc đây chỉ là khá bọn của sao cứ vừa cao nơi tình năng nhộn nè cao nơi tình năng hãy ta thơ bọn khóa ca cổ rốt hay ọt sơ ban bọn tư nâng hay bởi dương lại ta là vô dương ọt sơ ban cổ rốt bọn nâng về xa bọn vừa ọt sơ ban trả ơn ban bọn nâng tuộc bay chỉ dương ọt ban mà thoa anh cung bè sơ bè phở xong ọt ban mà rốt ban ọt ban mà vui khả năng bà cao trên dự rụp riêng bọn cả nâu ta ban đây bắt nâng về ban nâng về ti à thma ti ho ta đôi dương do crop bùi ta bắt đọc nó lỡ đây hay dương khả năng đại trao là chi gõ đạ tức gõ đạ smau gõ đo ọt dọc chặt tục đạ từ lỡ à quay để dương đạ hơi nâng phó về ban đấy phần về đọc mò là biếp đùi viết tình yêu nó nhóm nà sau mong ban mà rồi thắng về ban tập bị tao ấy dẫn anh nhóm sạp toàn đấy nhóm nâng à bọn nó có mình khóc nữa đây hồi nghe vô chẳng lời xong nuôi nhóm và nâng đó nè chẳng ta ca na thuê pra cha nợ on để tẹt nà nộp tiền đôi pra xong đây hãy cứ bọn nó ngả xa bọn ọt ban đó lên anh dễ nghe sạp ta thuê chỉ môi nẹ mình miên sắl cứ bọn ọt ban đó nẹ sạp và to là thuê chỉ môi nẹ miên sắl lẹ khăn xong khăn nâng à hai nhôm nè tiếp xu hướng ấy mà nhớ mà lịch bạt tàu nâng ọt bàn tàu vót hay rồi bạt lục nừng tè thử bòn nừng tè nâng bàn bòn ọt to thế nhôm to mình to thế nâng bòn nâng vừa cao cướp từ cái lái nâng nhôm đại lọp lư bịa môi cái thà bòn đế bòn đờ bòn cái bài chả đá bòn lư tè bòn đế bên đây là mấy bọn đê đôi cha cha phải đâm ta khai chung bắn can bắn nó còn nằm kia ta đã viên viên thấu viên con nó cứ gom kia ta đê pinh ta vọt nè bỏ mẹ nó nhôm con ta chọn viên con mà phun pi phun nó ta đê chăm đã bỏ bài bắn đê chăm thoại cùng pre đê từ sâu thoa cho mùi lô sâu và ra sâu đấy nó chấn tấu tam viên nó pinh pinh ta vọt anh đang kéo bọn đê rồi dây thưa tầm nào nằm kê pin pinh ta bay lên bọn kia nó mình bọn đê anh đang kéo bọn đê đó bọn đào dây nó ọt mà ngay ọt nâu kia rồi và buôn cái đau tập bốn nè hay dây khla men lục ao men tên tao bắt đây lên cất ác côn gọi lên cất và buôn cái đau tập bốn tích tích và buôn cái tập phải quen tích buôn cái tập bạch bong tích buôn cái tập xiêm riệp và buôn cái đau tập bốn hay xua thả bốn nó vừa cao tọt đau chứ nghe thả đau chẳng bà bàn bốn là men thế vậy chuồn cao đau pe tao vừa cao bà tao vẫn như vừa mang cao bốn ấy và lầm lao mong buôn chết lừa tia ho ta trâu phải quen ta phải lấn thầu lao mong buôn hay là ông tàu nà nè tàu cho mua nó lộng mua đây phong ấy phong thật đau đa kịp lương lan và chè nà tăng cả đau dụng nó ngà chè cả pru hà nè đây ọt lộ nó khăn dây viên thì bó là cách vô mà ngay mày khuôn tao đó bọn bao kê bao ai rồi đây mà nà khăn kê khăn đó hà nè đây mà nó thật tiết hồi là ông màu nâng dây bị lộng mua đây phong ấy phong nam ban lục mục đọc thầm anh vong xoay thầm anh bà nhà la nó khăn ngài dây nè nôm nâng tiết tớ đó là sát thấu cho hô cái tiêu hô mi ấy à ha phê bật nó xếp ở dây đi màu nhập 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 lịch đã lùi mà nó có thoát xa la nó đôi cái bao mà tập hẹn bón đó tớ đó cái tiêu cái mà mơn phi bón mà chán anh cho tớ đó mà ư anh lịch vô lùi màu mẹ hẹn bón đôi chân mà quên cổ hay tớ con lan xuống mắt dây anh nhận hô cái tiêu cái này à ô này dây ọt sâu clean đấy dây đuổi chai đấy cháu bánh mẹn ọt clean đấy clean cho ngọt nó bánh à vừa lịch lùi á à ai chân chuồn cá à đào nó vừa từ ọt cờ bọn vừa cờ bà từ bây giờ à ta đo phô sát đấy mà không ta cho cái tiếu vừa lịch lối ọt cái tiêu nó khăn dây nè non một nhấp nhấp nhau anh mà rủng ngọc quá bỏ đâu thì bây giờ toán bà tiết đó hả hay đo ta đo bay lên nó lộn chạp bọn nó mà ta tua đàn tay cái là vô là hiếp chấm dây chơi mà ai hiếp chấm hộ cái lại xe mẹ tao kia miên hiếp cái lại nhà anh đây tôi sẽ tha kia nó cái lại hiếp lại mẹ anh khổng đào chơi đó nàng à hay bay đăng nó ta na tức đăng nó ta na phiêu với trao nó khăn mua mau cái đâu cả hai mắt vừa ngày khỏi lên màu mua dây người ta buôn ngoắc lên bay lên màu nàng à sắp khăn dây nâng tiết khmer anh ban bon đấy mà tàu nó ba là hốt mà không phải hay nam mau với nhà ron nôm mình hiên phép ta con lan cho chư nôm mà anh tít cho tít cho khmer cái chợ phẳng túc à nôm nâng tiết với tình yêu cho ngọc nàng à dây khá nó mà dây lấy cái lô miền hương chẳng mẹ đó nè nàng à chẳng mẹ và có thế ai ta đào sao cả bon đang ở đây
bạn nào bon đào nâng nhạc lắc đào chẳng men đào cho đây cho con cho tia hay đò mà đò tia với nhà ta nấy lâm lang bạt dễ tàu ngọc về ná mà ngày bình nhá hay ba em đang đặt na tật đang đặt na dễ nấy cho bị lơ lan mà nhầm nhanh mà không chạy bon nào nữa ta nấy cho chót chứ kệ dễ nữa mà đó xong chun bon phong ở việt bon người anh cho anh đi nè hay lâm lang chào tới na bạt mà ngày tôi cái đào giúp ban mà đò tia nữa ngày tàu bon cái ai của cùng mót lư lư với khmer cái với anh trâm ba nấy cái đào giúp ba cho mà đò tia nữa thế anh dây xua xua ai nó khăng má đò ta này hết tật khăng tống mới anh đặt cả tạp nữa anh lên dây nếp bao giờ bút chê đặt môi ta nâng tẻ ai đò chấm đăng bon nâu nã vậy đăng sao nâu rồi nã vò nâng à và chanh dương nã nâu tia hay nè tê vò dương chè pha tre o đi đấy bon nâng cao nâu thằng tia dương bon dòm à hay ban lộ môn mà ban đấy dương đặt đôi sự đây chè pha tàu hay sao đôi kia đấy nhúng bạch tật tha tam lộ nâng quạt đấy ao từ dương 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 vô sẽ khai bớt năng hơi dương bạch tha tam lô cái dương cơ nào vi cha đâu tập tia dương có sao cao đây phò nắng phong sầm đầy vẫn chết na hàng phi của vi say lang tiền biết cứ sao lúc về nơi lừa cao vi cha ấy đó ai chắc bởi dương vô dương bạch tha tam tại bởi dương ớt vô là năng dương tha tam lô tới lô ao ở qua lô bình vô ở dương vô pi sẽ khai bớt tầng ở năng năng à ban đầu tâu của lo đây vợ tâu lô ớt chẳng hạn ai chắc mà tết dương tâu mà sao dương tâu mà đoan tới dương ban được tha tam lô ban sai mê tai chết đó là khné ban lô phải vô thọ vô la dương tứ nàng có vừa lo đây ban đấy bởi dương vô lá dương bạch tật tha tam lô cái dương nơi tập tia dương còn đại dương vi cha mình bực bực cần lo cái chỉ một thời dương miền sao là hai bởi dương cả là tật tha tam nè ban này dương ở đại vi cha qua nó khuyên bởi giàu chứ gì chọn tật tha mà rồi vọt chứ còn là khuyên bởi giàu chứ ở tia ho tại anh ta tha tam lô cả ba na tị ba ta về đẹp mà đi đâu mà đó tia ở đây xí a co mòn một chầu bò nàng à bạch tha thì không miên sơn là mòn bò nàng à ở miên ấy đúng không chẳng nâu lơ ca vi cha ở miên nâu lơ ca tha tam lô ti bò hãy đau ta tha đau ta pi đau ta bon pi tao nóng phải giặt miên dây môi nó tao quạt phải lâm lang tao quạt ngay tao quạt đằng kia tao quạt mà ngay ngay nở quạt ở đó gì ấy ở đó chân tấu ở đó chạy lùi nia kia phong ấy phong ấy đó về chấm ngày nó tao xong sáng dèm mà đo tè vĩnh tàu nâu quạt nó ăn tân ni tiền ni đo can dèm mà đo tè nè tân ni kia coi cam cho đào pì nè ai vậy nó mùa mau qua toàn chỗ tè nó đào kịch tao tè kịch xin ai tao đo khổm tè kịch chập làm cho cùng mà và cạnh vô anh mong phục hiểm toàn ban bài gì vẫn mà đo cam cho đào bạc gì đó nâng à ô tao khăng kia nó ba tiệt vò chân nò sầm khán phải chở bon cờ dương kết còn mà đây bon đau tập bon plek đây plek con plek tia plek à nắng cọt sọc đây lăng thay nhảy xem ai khné lùi dây cla chăng men con kẻ ao mà phay mơn mà lộ mòn bàn buồn mơn tết do clown phía mà bà lo mà sọc sạch xì và học xì bà lại chút clay để xa thơ bon năng tiết này nè bé lục ao dương lăng thay phải chở bon cờ dương kết lô khang mốc cờ dương kết đau với xem ai khné à nắng bao với sọc hãy tờ dương phải yên tờ khang na tờ mà kháng à nắng ớt sọc thì nhiều mưa thom mà chết và cao dương máu sắt tầm miền cù được không đại dương còn miền pì mà nói vậy ừ chỉ mò dương còn miền pì nét còn miền pì từ chia còn miền pì chương còn miền pì say say pì được không bao giờ chẳng ai ấy mọt cái ao mà mua vậy nhiều miền sài gòn đấy bỏ à năng vượt trâu á mà nó dương bao ao mọt mau pì nó ngoạp cái miền nó sọc cái này thế mọt tầm mua nó đa hai kê cái tao trong phun đa đầm phun mà mọt một khối nó ngoạp tầm mỏng vậy bỏ nè à bắt nạt ma trong vừa chia đấy trong vừa chia thả à quay ở quay về miền cũ cứ thăng thay smile kia tầng à ai chăng dương vừa bón nắng cả trâu ở việc thăng thay nhà smile kia đây lô hàng mốc nâng lô nắng trời cất đôi kia à về na trời cất đường bón đường cửa sờ hay lẹt nong sạch đây là vừa bón vào man tóc sầm rạp luôn ai vào man con trai vào man cái bay chạy chăng lại cái thăng thay nhưng mà anh tự cất tầm mặt hàng tứ vậy các lẹt lẹt đó hả lý à nâng à lẹt à ai dương nếu về mình tập đôi prea là hot này nè prea là hot lúc trâu ấy lúc lẹ ở hà linh đôi prea ấy lúc trâu bay đa trâu bập bôn trâu côn trâu riết bà lăng trâu tầng ơ đời xa lúc xoay rồi pô tự nhiên pô cứ ca trả đang ngày dương chưa bật thoát chôn tập thơ đôi prea hả mấy dây á dương bạch tình dây rương cho chụp bẹt say say tiết anh dây ta cặp pơ ra muối nó mà ngay ra và man đó nó ngọt nè nữa vợ ai bập prea ở ở chẳng hạn bập muối và sáng có đâu được thầm mà đã và dương đấy mà ngay ra mà đón vậy cặp ra mà đón mà ngay bay đòn hay cho lục tam mà đón bay đòn đà à nhôm nhôm na thoát thoát men bay đấy bay của mùi đòn này nữa cả nạp bao này lắm bay cọ mà đồng hay màu bớt con cái tinh cái tiêu mất mà cùng tiền màu mình đọc ngày thoáng mình bay ngày mà xa tiền hay màu mùi là xiết nhẹ về đấy mình bay cọ mà cùng tiền hay màu phải âm là nghĩ mình là nghĩ mà xa tiền hay coi bị cho công mưa đường phía màu buồn giúp môn cho đấy đặt mà cùng tiền ờ nè
chẳng khả năng cả bơ ra ta mà một nâng dương sau mòn dương thử khó vô chất hay cho bơ dương lẹ ở hà linh nó bàn sấy vậy ờ chẳng trâu bàn chạy phần phần nhờ mà khi nè nâng bàn dương bàn sẽ gây sọc ná vậy ạ nó mô tình chẳng bón thơ nâu tè khó bán nâu tà nà khó bán sâu mình chăm bách tờ xong nâng vót con nâng tè hà dương vi cha mình bật bật cần lón có cao sâu bón dương tư chẩm ra ơn sẽ gây lọ nâu tà nà khó bán bón nâu tà tè dương mình chăm bách đắc bát khó bón cao tà bao phê lăng ọt bàn đặt bàn đấy phần cài nhôm ọt bàn tập cặp tập chặt tập bánh tập bò tập lùi tập chọt tập lón cài cào bòn tầng bậc mẹ nói gì nâu tầm te đấy phần mọt dương ọt này dây của họ phu phò bao prà nhô nhông nè là tay mạch đặt bàn có bòn cào tam mọt tầng bậc bao phê lăng ai chặt dương đấy ọt miền áp chia chia ba tiệc khăn cào tròn cầm đông công quân nè là tay mọt cào bòn ai này chặt cào bòn tầng bậc sạp toàn đấy nhôm chẳng bòn vừa cào nơi đằng luôn dương nó ngồi thì dương của bậc lõ bòn cào mình ọ vô mình ọ nè chẳng chia riêng chấm ra anh sẽ đây là o sân sâm côn là thọ không chết tầng o cái này hay công phật lạ nó nhôm nó công phật lạ đại ạ cửa sờ tất cả na dương phật lạ đại ạ cửa sờ pia và ria nâng tàu tam cho ập dương là hốt bài chập bàn anh na cốt ở tây tạ hay đòn dây chẳng tao nẹt la cái thạc miên đấy lột chè tê tao copy chè tao tha tao miên chít mộc miên chít khỏi vậy đấy tao ngọp bắt miên cao tiết đấy vợ à nâng cây tha chẳng nói vậy nè nè mình chưa bon mình chưa ba á họ à lâu xua nhô mới à, slap tao cao tiền đấy nhóm cao hay chiết mộc miên đấy chiết cào miên đấy chiết môn miên đấy à mà miên và màn nè nhóm miên là ngọt thế đó ta nè mình chưa bon đấy cái thà không miên chiết mộc chiết cào họ à tham à mình chơi về đấy bờ nhôm kề xua chẳng cần là phải chạm phải áp cây tha à lâu màu mán nhóm màu mán nhóm mưa màu mới màu pel cả la à lâu tham mau bay cho ở tì hò chẳng phải xua kịch à mau cũng bay cho ở tì hò tham mau cũng pel môn mau cũng pel miền mau cũng mán vậy môn mà đòi mau cũng pel mau mán mau cũng muôi hay môn mau cũng muôi mau mán mau pram à lâu mau cũng pel tranh phát vì mau cũng pel mau cào ấy lau mau cũng mán phát vì cũng bay lau mau mán mau cũng buồn chnam nè chnam pi quan mà phay muôi cho môn nào pi quan mà phay muôi miền chnam cũng mán pi quan mà phay cho à lâu tranh phát pi mà phay muối về tàu và phay và mán chân vàng nà mình miền ngày nắng cứ miền ngày dài miền ngày dài miền ngày mà sờ mình chân mà sờ mình bà về miền ngày nắng miền ngày nắng với tàu miền ngày dài tiệt bỏ chân thâm mà chết cứ vừa vơ chứ mình bà bạc nông cài vô lại tà miền mà sờ mình miền ngày nắng à hay tà miền ngày nắng miền ngày dài chứ chân thâm mà chết bà cao dương ngày nắng mau chân à đại cho tao cầu về bà cao dương mau quanh đà phân khởi là bà cao nắng cứ bà cao tà tam cầm lang cam cam nè riệp chom sâm cung mà dương, cam nè riệp chom sâm cung mà dương, à cái chặt chay như riệp chom mà dương sen sen kia nhóm miền bị cha nam mới à lâu bệnh dây ai chở nữa còn đừng dây chuyện một chuyện khỏi dương mơ tà lâu nắng dương soi phò cam sen kia cam nè riệp mà cao chỉ mà nô đá, bạn là cao mà nô nó cứ cao tam cầm lang bon, nè na bon chờ nó cái ao mà pin lại cả nã sa ba tứ, hay nè na bon tay tứ mau khoác lại cả nã mình pin lại cả nã tứ nè na bon chờ cái ao mà cao chỉ con này dọn tre, bạn này dọn tre tê dọn tre dọn tre ốc nhà ai cho đom con sai phan tay đó, công dây ai chở nhiều mơ ta mà rong nắng dương mơ mộc men đôi kia đấy nhiều mộc đôi kia đấy, mà rong mộc ở đôi kia đằng ngõ, hãy xin chia cho mình đôi kia mấy con mình bạc cao mà mộc đôi kia thà ở thế cam nắng về riệp chom mà dương sen sen kia chẳng mau, ta một bạn này sai để dương sần sắm. Chả là nát đầm na này ca bộc bao dương giang ná với ao ta tam hai giang đắng phò nẹ na bộc phật say kha phi môn mất cái bay chạy điệp chăm xăm cung mà dương o hết phò bộc bon mình miên ba bon miên mình nô cao thom mà chiết bạc cao mình nô tăng o hết chăm bay bạc cao tệ để chan bạc cao chay chma cô cái bay đầm ray xe mon tia sầm mau chẳng a mau từ ấy bạc cao tệ để chan mau từ ấy chăng tam miên mình nô miên tệ để chan tam miên tệ để chan miên phai miên rỗ với tay tay chìm tay chắp thom mà chiết cứ vào tay chẳng tàu tam cầm lang cam nè riệp chom xăm cung mà dương chân chiết mộc chiết cao dương mơ tạm miên sao mà sao mấy cứ miên ngày nắng cứ miên ngày dài bỏ bà to cái trong vùng vơ chân mỏng vọt đạn nữa chân bàn phong sầm đây tàu vọt đạn nó vùng vơ hạ bay đôi chiếc đây này chọp là con là tê chân lắm nàng à tê nó vừa rốt vơ đòn nè đấy nó vừa vơ tam con là tê nàng chân chân mà nô dương cao cha chư sạp cao cha chư sạp cao cha chư sạp vơ chọp vơ lang đôi chiếc đây chọp con là tê chân sạp vô lùng dễ nhóm con là tha vừa vơ cao cha chư sạp men pan vừa cao sạp nó vừa đang tập sạp tới tập cao nơi tập na về tập ban đăng thế nàng chuồn cá là lâu ban mà mình nuôi anh nhớ em đã lô tới hay lô cái ban mà anh nhớ mình em đã là nhôm tới đập đại cho phấn à bon có sao lọt nực khởi từ nực khởi cái đầu cái hai dây chi nó ngài cha nó không quạt nó phấn tới cái lại tệ để chan đọt cái tôi nó mập lẹt chân tấu đò ruồi bị cái lại nó mất ban mà mình nuôi với vơ chân ngay vậy ban đầu vợ đăng từ cái lại nà từ tam ốp bạn này say từ tam pu từ tam chi quan này chất để dương tao ngay từ tam cam để dương của phật
nà chăng cà na dương của Phật hai na phò năng chăng bà tham bị chẹt tha công chia diêm phật lạc đôi sự đây là cọ tua bay bay chở bon này phò là cọ mình toàn ao phò thì tham chẹt prang sai chắc lại gọi lửa nhôm á đời chăng bông cỏ nó chăng lên xuống lắm công phật lạc đôi sự đây là cọ nhôm nè nè dương chưa cầm chưa phò là bọc cầm hãy cao khai nó cầm lăng cầm tham ăn lược từ đường mui nhôm sa đập bị cha na tách hơi chọc thò từ đo mình về anh tiệt đây công phật lạc đôi sự đây là cọ cana dương phật lạc đôi sự đây là cọ cái lo cái đấy cứ chọc à tập phật lạc chọc đôi nam khâu để dương bọt ra chẳng đó tập bọ hơi cứ chọc nữa cả nè cam năng đôi khi này chẳng nhôm sạt lô cao từ tam cẩm lang cam từ ốc cam mà tia yeto cam mà yoni cam mà phan thu cam mà bệ sa này yang cam mang cái sang bị coi yang năng bị pháp cái bị tas tia yeto bồ tát yeto sang bồ tát chiang ta sang lập bồ tát lang sát tiệt sát thi phải chặt tăng nên nhiều nhang sau giờ ta hệ tao đi thao cao hệ đi thao bao giờ sáp ba nữa nhôm cam năng cứ về riết chom chặt chay xong cung mà dương chẳng cam mà tia yeto cam mà yoni cam mà phan thu cam mà bệ sa này miền này tắc sạt lô năng cao mà miền cam chỉ phao phong miền cam chỉ mà đọt riết chom xong cung mà dương ngay yeto sang bồ tát bị chiang ta thì sang lập bồ tát lang miền này tắc sạp pro phần đó nó có bụi nắp phai cao bị chay màu chẳng à anh vậy đau kia hai kê cái đó là anh đại cho tất cả mà vẫn từ nay kia mà hai kê đau một tẹo chẳng cái gì nè à đang rương ai sao vậy là ta lục rùa cái na tàu tàu vọt tàu thơ tàu bón nó mới sọc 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 cái mình vậy đau hai kê đại con niêng đang so nó đang vừa một cung cái na pin cao cái na ở đây thưa ai về sao anh đang mệt ở đây thưa ai thế ai bị chuyện muốn nó đang tình vậy ai khá đại niêng nắng bàn từ nay cái mình vậy đại dương đại nó vậy anh nhôm khá miền sài gòn đấy đại côn cái na tôm ni đi mà ai ta tàu bón này nó bắt sai trường nơi ta nặng hãy cho kê khổ kia mấy mình bắt mấy có bắt ta cả ná dây khá tùm ni ai ta tàu na bắt ta tàu na mà với đào trường người ta hãy còn xua ta lục rù mấy có bắt ta cả ná hay kê mấy còn bắt năng dương cuộc nhẹ là lật tàu thà kê khổ kia mấy mình bắt mấy có bắt ta dương hay sai trường dương của mình chỉ thay ấy ọt cha mấy bạn kê cho chất ai ta khơi sai trường dễ anh cho chất là kê do tàu năng đôi xa vì muốn dạy anh đang đào phạt bọc kê ọt màn cu đây nắng bà nà lâu nê tàu na có kê do bọc dương đây nắng này vậy và đôi tật kia chẳng bỏ cam nâng việc ta na dương sa pro mà đo nó crop bụi nắp lại cá bị chèn mà chẳng sọt thị phải chặt tăng nên nhiều nhang sau thì bên đây ta sẽ đây bỏ được sắt cần lực luôn dương này ăn miên nè na sẩn sẩm mọi dương thì áp ta hệ tao này thao cao hệ này thao vào gì chứ bên đây ta dương sa dương nè sáng dương nè từ tua ăn miên và phun thưa vào đây từ tua vào đây thưa và phun từ tua lên dương công này dây chiết móc chiết có dây ta cam mà lâu nâng đôi kia tu hà lâu nâng á ở ti ho tập đây từ lần kê cặp sầm lạp kê xua tập bổn ở đằng ấy nằm tiền hết bổn bổn châu cục chỉ nuốt được cặp đây nè châu cục, cặp đây châu cục ở miền cặp đây thưa bổn chỉ nuốt hay ở thế, tại chập bắp ở lâu nó có đôi khi này chẳng đấy, chẳng chập bắp ở nay chập ra rồi ngay do tam phật chập tận ngon nó vậy, nà cầm cầm mà toàn cây mà nuốt sực hết ham sầm lạp bẩm bát chỉ vật bọc kê vay đom tọt thẹt thưa từ đôn là cam kê bẹ sầm đây chết bay phòn chăn làm gì nè, thọ nằm miền sạp chẳng chập bắp rồi ngay nhôm liên men tên tôi do ta thọ bẹ thằng ngon lui chợ plon cặp kênh và vành kế có bẹ xong đây chết bay bòn cho nam đời nè à cả lui cả chợ cả plon đó họ công một bật khóc bay say và bồn câu nẹt rồi tây có bẹ xong đây anh hai bạn chết bay bòn cho nam đó bởi chẳng cho bạc dương prao đó là ngay sắc xa mên tên do tam thọ bẹ thằng ơ chẳng bàn chia bộ phần trăm mà lô khang phải giờ ấy kê mên tên là lâu kê sắc xa thọ bẹ tức kê chứa nhóm đời xa bẹ bóng xong đây cứ sức rất mà bì bộ bì buôn dân mà nè na sang xa anh đang tự tuôn nè na sân xong hai đấy đang tự tuôn phò nè cứ chấp bằng chân bóng phong xâm đại giang ná cứ giang nắng bởi chân tê dương đôi kia chân đại vậy ná công phần lạ đại ạ cơ sơ nẹ bởi giác đôi niềng mìa con thì dĩa nó nhóm ná rương miền trào nà thma lược tầm rương nà nhóm riêng bì chà ra nà hơi dương xong về niềng mìa con thì dĩa nắng chứ sợ trầy sát anh nhóm đại sát đập niềng mìa con thì dĩa nhóm sát ná niềng nắng hò rụp xâm bạc niềng nó sát ná chứ sợ trầy để mên rụp xâm bạc sát mặc rong nâng nà ná có tờ sao bì rụp niềng nóng đây đó là xa chân phê nhé ở phục mà đai nâng rô tục đặt ai nẹ ná có với mình xong nâng con anh mơ pro đợt tây nông con nông đưa miên đà nà mùi xong nâng con quát để thở ban con quát ấy chứ đôi ta phải xa phê nhé đó là ngày mùi ở phục nâng đào tới sạp ta cà lê tới chua prea đào cạt prea tới sạp ta cà lê chua prea prea xa ma xa mpốt này dường nâng nhớ đó là chua prea tới sạp ta mơ lẹ cả nạ rô bọc prea tới pinh chất ta mong u anh rô con bà sao con anh bà nói lo nà bro nên mình đây khơi bro nam miên tầm nào miên ế rìa bọt lo dàng năng thế hay chập bè lộ ế rìa bọt đôi sập bột khăn ông phân hợp chứng dấy tầm nào ế rìa bọt tầng buồn nó bọt bè nó cứ lo nà xong bay ta non nó có chú lộn về nhưng rô bè năng đấy non mà ngay coi khu vi khá ba mơ được mốc bè ai chân bè bè phá ông nó bởi chốn là non miên bàn xâm rạch chứ bè ra hòn ấy dấy bàn xâm rạch trầm thả sao ta bè xâm rạch thoa coi mơ tầm mọt bè nó bè xa
nơi khá bài bè dù nà mình đây bàn xâm rạch thô đây à non bàn trăm sao ta đó là bè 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 nà bè tơ bàn bày khai rịp nà xâm rạch bà thông mà sạc kì dì này chết phứ bàn à non xâm rạch bè rà hòn nè dạ niên nâng đôi khí ní à bốc nâng đôi khí ní tớ chua bè xa lanh bè thơm ó hồi đòi chân chân ta đăng bè dù mà ai con luôn ai ai chân tớ bạp stẹp lờ bè này lục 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 xa mà nạ chụp sân miền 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 thờ rẻ ấy ở bà xó sao mà nãy chụp chạm khi ông tịch dân chạm tận năng á cầm tận na nơi tận năng á khi ông bỏ lo à giờ mà chun à nơi tận năng á chạm khi ông tịch bè tham mình ấy thì chẳng ta thả cột nơi chạm phong ta cùng cầu phong mau nó mau đầm bay pro quạt năng vậy năng à tàu pro đây vào phần pin năng cầm áo bị chlo uống ven cho chụp bè chụp môi năng rùa vậy nữa hỏi đòi chẳng tàu sập va rốt tập bè luôn ai prap vào phần ôn riệp chạm luôn nó lươn sắt sắt hay prap con dương riệp xong riệp bẹt sắt sắt sầm ắt sầm a phát cả em thay mà sau ở xa ha từ lời nâng khi ông rô con và xa ở bờ bồn dương bà nói rồi đây ở con dương bà nói ai nói ở lươn lão quạt đang lo na mà đây miền nào lo đôi quạt chẳng thế luôn hỏi mà đây khơi pro nào lo chẳng ấy hỏi đòi chẳng từ bờ bồn bị nhập nhập sắt sắt riệp trong ở con nó ở xa hỏi hỏi chen đầm nào từ đó là tật đó là cái nào prey rồi mới ắt khơi prey ê anh ao lục chạm nơi tận nắng à lời từ nào bà ta hỏi anh prap tới chạm chạm nơi tận nắng à lời từ nào bà hồi đó là pê chẳng tới bà bôn cái lệ tới khơi đàn trường pre hồi dây nó bắt cài tu tì ấy nhổ khá là mơ đàn trường đăng lẽ cái nắp bom nó đúng không nè à khờ buồn tì nó tạm phật miền tăng bây giờ mày pre mà vậy nữa hồi đó là chẳng cái này cái mơ đầy mơ trường cái đăng mà nó đang giằng mày đó là chẳng dây nó thôi ai nhói ai hai khi nhom mà mơ nó tạm phật bà hai chỉ mà chặt đàn trường nó ngay đại anh thà là o nó về là o mẹ nói phật là mà nữ nên mà nữ cái lệ thôi ôi ai giờ mà ơi con dương à mách mà nữ ở cái hai đàn trường đấy vậy nó đằng mong giống mà nữ này mà nữ ở cái này hả hơi ta đằng thở hơi anh cũng chạy chiêng anh rồi chia chỉ mà nữ pro này tại chấm này đòi mót với gió ơi nè vậy là luôn ai bị pro đài nó vậy nè à không miền ở cái này xây thế mà nữ pro này tại chấm này đòi mót gió à thò mà đá pro đôi chân này đang ngon nè chẳng bàn chạy đào rồi si từ này chụp dây nữa tận đằng tiền nữa nè hay chẳng bàn này dây dây này mà ngay từ thoại cùng bèn cầu cụ đó bèn sắp chê đây nè một bèn nè mẹ tên tới từng dây ta đang đây prap prẹ nè tham khơi dây dây rồi ngày này o bà ông ai xong cả chuyện nà nà bàn rụp lọ bàn côn bọc đòi thò hay bờ bàn đây có mọi chua bà ta rồi là ngày này à trẻ mùi chọc pì tới bờ nè nà bàn tới cạnh trường qua đầu bạc có mọi lên đào món bẹp nâu tẹt lọ ấy bà ông ấy ai prẹ nó chết tại nhâm mấy kinh dây đang đây ghi prap ông đó à hỏi đòi chân tới nhô mà dây này thôi anh mà hào nhom màu đấy bà hai chưa mà chặt đàn trường đang ấy anh thà lọ nó về lọ ấy bà nằm nương đi bỏ cái lẽ bây giờ thì anh chưa anh nhả lời đào rồi đào rồi ôi ta khơi mới được pro này ngỏ bái sinh chiết chứ mới được pro này đôi khi ta ngon nó pro na đôi pro na thì chấm này đòi mua tới à lược lên ta này tầm này tê ta này là o tầng o tham ăn tha đấy nát ta na này nó tê pro hay na này nó tê à pro dương cái này là o tầng o dây thà đổ khi này đang địch côn lược lên tập pro nâu lược khẽ bông anh dây này tê à pro nó vòng toàn che sờ lại như vậy nó bởi che sờ lại nó có bài lược phi ta dây đang đai pro à bạn làm toàn chết sờ lạnh tăng bị pin đào bờ lại chết sài rồi à lâu dương dây đường dương nè đó là chân tới sập tạt đào cho đào lắng cái lây tất khơi bia năng cầu đào chữ ô ai nhái khơi nhái khơi nha ôi khơi nha tao dương tới từ tu lúc ở lúc đó sông đó chỉ po đó tiếp trong cái do ao do khâu mà hơi sập à mong đó sông chỉ po bia trâu nó tao đang do bia thưa con và xa rồi mong cái gì nữa phù vẹt đào rồi nè nào về là ô xong năng câu này vào miên câu này nó về là ô pê chứ nè đòi chẳng tới bà rô con bà sao xong nâng con luôn ai nhá ôi đòi lại chẳng tới sạp tật tật đòi bè thoại anh cung này xa mạ lươn xa mạ đọc khâu đọc ác đọc sạp hồ cháy nhá xuyên bạc khâu ao mà đó xa mạ lo nạc nhóm lược con khi nhóm mở nạn này xa mạ mở con khi nhóm nó lo nạc lô ôi khu miên xa tay nà lo lược con khi nhóm này à tí tiết dây đăng cam mà vay đề thma thờ lược là ôi đòi lại chẳng tới sạp ta bè xa mà xa mà thầm nền priêm coi cho mau cũng là hệ là họ bê mừng coi cho tình mơ ta thà con chồng xù tình mơ miền thầy ấy bàn priêm thà lưu chê xa mà nạ ơi nhóm bì nẹp đây bà bôn ta rô con bà xa rô bà xa nà mai rô bàn xa hà lưu chuộc xa mà nạ lô nà nhóm chồng ơi xa mà nạ nâng tư cho con bà xa nhóm lược niềng mê con thì dìa con xây lô ai cho bọc nhóm mà krong miền tầm mùi nâng ai tờ xa mà nạ bàn bè xa mà xa mà thầm toàn thà mạch tế bong xâm đành thô ơi xa đám phong xâm đai nhầm bia sọc và xa nhá dây bì rùm nâng đúng không à rùm nâng chia sầm bọc này rùm nâng chia sầm bọc bọc phôi xoay rồi lùi rùm nâng mân cua chỉ ti bạc nà rùm nâng mân cua chỉ ti chọc chỉ bẹ nà rô cần đất thang rùm nâng sầm bọc chia sầm bọc này rùm nâng chia sầm bọc bọc
ពុកផុយស្អុយរលួយជារបស់អសបសាញ់ញាមិនគួរជាទីប្រាថ្នាមិនគួរជាទីជាប់ច្បាក់ដល់ព្រះសំដែងអញ្ចឹងទៅនាងមេកនធាយាឈរក្បែរនោះខឹងទៅហ្នឹងមកអីហើយឲ្យម៉ែហៅអញមកឲ្យគេតិគេតេះឌីលរូបអញរូបអញស្អាតល្អគ្មានណាណាដល់អញទៅជាបកគលនេះថារូបអញមិនល្អជារបស់ពុកផុយស្អុយរលួយមិនជាទីប្រាថ្នាយកមិនយកអញមិនហីមិនថាអីទេតែមកឌៀមដាមអញមកមើងងាយអញថារូបអញមិនល្អខឹងគុំព្រះហើយខ្ញុំអត់ចាប់ដើមគុំព្រះ ហើយដល់អំពីអ្នកម៉ែកូនអើពីអ្នកប្តីប្រពន្ធនេះស្ដាប់ទៅអត់មានគុំព្រះទេទៅជាជ្រះថ្លាសបាយចិត្តចង់សុំព្រះបួសទាំងប្តីប្រពន្ធហើយដល់អញ្ចឹងទៅកូនស្រីមានតែមួយបើឯងទៅបួសទៅយកកូនទៅតាណាក៏យកកូនទៅផ្ញើនឹងឪពុកមេឪពុកមេនេះផ្ញើឪពុកមេហើយខ្លួនពីអ្នកប្តីប្រពន្ធនាំគ្នាទៅបួសតាមព្រះទៅយាយហើយដល់អញ្ចឹងទៅកាលពីមុនយាយឲ្យគ្មានបានធ្វើបុណ្យអីទេមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃនៅតែថែទាំកូនស្អិត
tên nâu chứ mùi ông mà. Tên nâu chứ mùi ở bốc mì nâng nạc khơi tê mùi sài anh rụp xa hạt nà. Bởi chân dô tật vai bà rì chìa mà lại xong bàn đồng vốn á. Phụ chân nôn đám tên nà xa hạt kìa dô tật quà sạch cho nhóm nà. Hồi đó là chân dô tật vai sạch bình bà tí. Ôi nâu khăn ông vẹn. Hồi đó là nâu khăn ông vẹn. Vì sao lành sạch chân thư chứ mà hai xây cà bú với thư ọt cát. Đời xa mà hai xây sạch nè nà vậy. Bà đầu tiên là mà hai xây sạch á. Hãy mến thật đăng. Mà hai xây sạch cư niên xa ma vật tây. Bà niên xa ma vật tây có chứ sạch trái xa. Bà nà mên xa ta rù với bà niên xa ma vật tây. Chứ sạch trái bánh cho bật có là dàn ấy. Sạch trái bánh đời lạc nạ. Lọ tầng rù, lọ tầng chất đôi dê vì xa khá chứ. Hồi đó bà niên xa ma vật tây chứ mà hai xây cà bú. Lùi niên năng tới khởi cái chong là ưng cà bú. Đấy bà ọt cao. Đôi chân khăn niên xa ma vật tây. Cũng niêng xa ma vào tay, cất niêng nó chẳng nên chứ niêng đi kia mà xa tờ rụp ấy. Đôi chà chà cái thà sạch xo, đôi chàn mà giết mình ban, đôi sạch chụp nóng tè hay mấy á. À, còn thà ấy nóng tè. Thôi, đôi chân tới chân chất nó chẳng nên chứ niêng đi kia. Chân thơ chứ mà hai xây cái bút và thơ mà cao bập đây kia bờ mà hai xây cái miền sạp tờ ấy. Thôi, bình niêng xa ma vào tay tay nó mà khí ta sạp thò. Niêng năng nâng bò để va rộp rồi nẹ năng tay ta sạp thò bình niêng xa ma vào tay nó. Là ngày sau niên ta sạp thô ấy, nóm bò ra và sạch sạch nâng ta sạp thô bè ấy. Ai chân niên kết thả ơ, bài bà đây anh sạch lãnh. Mà hai bài bà rì chia sạch lãnh bình chất nâng niên sạch mà bà tấy. Bài mau bì niên nâng là ơ, chè sạp thô ấy rì giá bọt sạch cốt sạch côn. Hồi niên mà đọp tè, mà đọp nó cỡ vui ăn vinh cư bọt tự bạc bà đây nha nhung. Bọt tự bạc bà đây nha. Đồng công đồng cao bà đây nha, cổ rục bà rì chia nha, chỉ bà đây mên bà nó cổ rục nha. Lược đó sẽ ra xa bài tất nông chấm này. À ha phô chôn cỏ da rồi bỏ bởi chi riêp chôm chặt chanh tục đắc cổ rốt đôi bè chứ. Ai tầm lại bà đây nè. Nhiều mà ngay đang đập bị cổ rốt bà đây. Đang đập bị sạp thò, đang đập bị thư bọn niêng xa ma vào tay nữa. Hồi đó ngay mũi bọn niêng xa ma vào tay ta sạp thò cái ta tạm khởi đây. Chỉ mơ cái sạp thò mạch tới cái thơ mạch tới bà bà đây. Bà bởi chi chết ta xa lanh mấy. Đó tư bà niêng xa ma vào tay ngôi xa bè bọt chương. Cái ta xâm lăng mưu, mưu cái thơ rắc kì, mưu cái thơ riêng kì, mưu cái sạp bẹc kì, cái thơ cái hòm hàn kì. Từng men từng côi sạp thòi với tư tùm hư kì á. Nàng à khăn, hãy khăn à bè nó phong. Thơ anh quan bao mà xâm đánh thò xây thơ khám anh chăng á, rụp lò chăng á, đang xây bà màn này. Chết ta điêm đàn tăng bè tăng bà niêng xa ma vô tay dây chân dây chạy rô kênh chăng tư. Đó là bè mà đó là vẹn với khăn men tên. Ngày nâng rô vị thi tư cho môi xây xây bạc bộ kì bà màn nè nè. Bà niêng xa ma vào tay là ơn tư thư xa ma thị. Nơi ai bà sát chọn tì bàm pâl, bà sát bà niêng miên bàm pâl chọn. Tư xa ma thị nơi bà sát chọn tì bàm pâl. Hồi đó là hai chân tới tiền xây xa nằm nẹ bàm ra rộp rồi nẹ nâng tư xa ma thị tam bà niêng xa ma vào tay. Tớ đâm cò chật, tớ ọp rung chật. Nà bà đề bạt ọp rung chật. Cô bông tăng quý xa ma thị bà đề bạt thò nó sạp tà niêng nè kê trâu râu khnê chì mùi pro pro. Sài sài khí nha kê bà mà nẹ khăn ông vẹn nâng dô sang dô ấy dô mất cô đốt bà sát nâng châu đô mong dây. Nhô mà ai cầm nâng ai chơi mơ trâu tù tù hả mạch. Hồi chô bà niêng xa ma vào tay nít đôi khí nha ta nè nhô mô cua sạc xa đá. Ta nâng đây mà nụ ra là ngay nâng tay anh ta châu thoa châu bôn châu cô xô thăm anh đăng ta thơ bôn bàn xây mà vinh. Nẹ xa mai bà nâng có đôi khí nha ta kinh dây to khí nha đô mong. Hồi chô bôn miền tay rửa ớt nó, bạp miền tay rửa ớt nó. Hồi nhạc là cái thầm mạch có mình miên bạp mình miên bón. Ê, nhóm ọt chồng chưa thầm miên bạp miên bón. Hai đây bàn ai như vậy chứ.
anh phải chà ra nà mơ bình yên xa mà và tay lục thư ta sẽ cái đây là o lục chùi riêng lục chai dầm nào lục thư bọn lục sạp thô bình yên là o nát đôi tê và đà hẹt ấy ban chỉ miên bọc côl à ban chỉ miên rương ạ cơ sol tư chỉ chè và xa bình yên sạp nông phương thằng ơ quê tình yêu dàng năng hơi bình yên thư ta sẽ cái đây là o mấy có tù tục tù hình chăng à năng đôi dương ra là ngay bê đi thư là o tư vừa ọt bàn phò là o tay để chào thà bọn nông vừa ọt miền ấy vậy tam bất mên ọt miên bọn miên bà bây dốt tê thòn nà đời xa tay cao phì chiết mùi nó bình yên xa mà và tay nâng chìa mà hai say sạch đôi kìa hỏi nòm kìa tờ ngu tật lên cho mùi say xa nòm nẹ bòm ra nâng nâng hoặc sân nâng tức đó là ngu tật lên hả vì tờ chạy tớ có bà mô do đại kè mắm mọt đốt áp prê xa bà nó nông mọt sân nâng đầm bay ăn phương còn mà vì là nghe nó hãy à nâng nông cung xa bà nâng bà à ra hòn mõn lục bông à xa mà chấm ra ơn xa mà bát nông nâng bà ra hòn tập bên là lục châu chiến lục ọt toàn tranh chiến mà tất ấy nó dễ bàn tranh chiến vậy đòi chẳng tất kết đọt tất cả lục ọt ọt chạy tranh chiến này bàn này kết đọt không cả nạn nó ọt đăng cả đau ấy ọt đăng cả đau ấy hồi đó là bê kết đọt chẳng tất sạp tất đẹp bây nâng ọt sạp tất cả lấy khơi lục nó cả đau vì là u ngọp á chạy bóng chạy bó ọt hồi dương nòm kết đọt lục ra ấy bật đăng đọt bà chế chứ bà chứ miên tù á ai chẳng có ốc đốt bà thay em cầm ai miên phò tàng ấy chứ có ốc đốt lục bà thay em nó muốn đó là chạy tới chứ cầm ai cái khơi miên phò tàng ta có đốt bà thay em tia tới vậy hơi bè là hòn miên chạy ấy chứ có ốc đốt hay cái nòm cái đào tàu vàng tao xem này chạy ở đấy bè là hòn đó là bè chạy tranh chiến cả nó cả lọt cả lọt cả lọt cả lọt tới họ vâng ta cả lại nông quan ta miên tia tới lục ốc sạc cốt tê bạn này đòi tù năng ai vậy bạn nói mà cái đột niềng năng trẻ đài năng đòi bè xâm đài tức bạn cái thao ai chân dốt tới thò nà ai đột kê đài bạn là đòi ngay cái đột ai mình nói vậy nè à năng men sốc sốc tên nê cái mà đột dương này nè men tên nê cái mà thua cầm cho mùi dương dương sắc tên miền hai cho mùi kê tăng ó vậy bởi chân dương qua bay bì chà ra nà chân dương sơ cao tục này hồi cho đòi niềng mê con thì gì nè nè à năng đạt mà chồng gì mình thật không ai phải lạc đòi cầm nó nhôm khơi nhé tao cao đòi chiết na cái đó có nơi tao tạm ở phò đấy vậy dương lui kê dương chia ba kê kê ắt đăng là lời năng panana na nè đăng vậy ở tia hoa dương lui kê kê ắt đăng panana nè đăng khuôn dương dương đăng à dương cao tục dương tu mà nó hà lâu năng đây mình sóc nơi mình lụa tăng vì chỉ vật à lời năng ha đó là đại cho tao khuôn dương cái tao tu phò chẳng tu nè đặt tay cái ắt đăng mà chạm trọp cái ắt đăng panana khuôn dương dương đăng à chẳng dương nè tao cam tăng tao bè lời năng đó vậy ai niềng mè con thì gì đôi khné đó là bà rê chìa lục sư rô hẹt rô phòl tớ sạp tạc đắng gì đắng mù lại chạp bò rì hoa tầng ơ dô tớ cóp nâng đầy hỏi ai kì chua chua đạch đạch bà chênh bì bà bì đầy nâng máu vậy ná cóp trăm trăm cò nâng ấy kì rùa ở đạch bà chênh màu hỏi đó là ảnh năng bộ bò rì hoa bộ nẹ chô đầy chô chương đó là bê niêng mê con thì dì anh nhôm đăng à bà rê chìa thơ mà chứ gì niêng năng cư bà rê chìa à sạch ai à mát ai mình trái nâng à sạch niêng nâng mặt đông mặt đông mặt đông mặt đông đã chiên ai khuôn niêng nâng hậu khuôn ai nhá thả khuôn ai để đốt kê nâng kì đau kì chư chắp giang ná bừa chân niêng nâng à sạch chiên sạch khuôn ai à sạch khuôn ai tao bị chư giang ná bởi chiên lục đạ tù nhá ai đăng khuôn ai tao bị đau cả hai giang ná bởi anh thương bạp kê nâng khuôn ai nâng bởi tù tù tao bị đau cả hai vì vệ tình yêu giang ná nè bố cho bạp chân non đau giấy ở toàn miền cầm này tệ ra thập vì ni prom mà toàn ấy hay dương tô lược lên chỉ vật đang tầm ở miền nam cao bay này tê dương nòm kia đăng quân và bạn đoàn xe nụ tới lột chập à lột phát đầu pia tô phá hai chỉ vật màu tô chọp cục phun từ nia kia vậy nhá môn nam cao bay dương tô phá hai chỉ vật tới vậy bạn này cầu nam cao bay nắng cầu pia để pia bạn đoàn xe nụ lột nà phát đầu rót thọ mà nôn chmai cài thay cài phải cho bạn thay ở chọp phun từ nia kia mà ở phá hai chỉ vật vậy nhá còn ấy dương nào tô phá hai chỉ vật đài nó vậy nhá đội cùng mà này đài bị pro dương châu chỉ môi nắng ông ca sệt mà nốt hai dương chia bờ tây chia thập bờ tây ca na bờ tây chia thập bờ tây cứ bờ tây na còn mình miền tô phải hai chỉ vật đại ao từ bờ tây chia thập bờ tây pro kê cơ rốt cô ca sệt mà nốt chỉ thông tô bay bọc cô năng miền tô giang mách còn đâu bọc cô năng miền sệt mũi cứ sệt luôn liền bởi chân kỳ do năng chỉ cô ba là cái bắt đầu rạch thọ thọ mà nốt pi tô phải hai chỉ vật mà tô mình phải hai chỉ vật năng quỳnh mao à lâu công về đường cho bắp về từ thò dương này ra ba nè bởi chân tê về á nè tù niên năng sang cam ọt chăm bạch chiết mộc chiết cởi tới tù tuôn vết tình yêu ta lời năng hỏi đó là niên năng sạp tàu nhô mà tàu kết đọt cục chiết tàu mòn niên mê con thì gì năng á đôi cài nhân chân á đôi nê cạ xì co dân đẹp đọt cù dân á tàu kết đọt pram rồi chiết à chiết trong cao cao chiết cài cho hai năng tình yêu tình yêu mà hào chôn về chân năng dây nẹ nọc hàng tân bên chê đi chạy tình
hay mệt bắp mệt ắt hao mà hao chôn về chăn ngay đó là dương ắt đăng rương dương cơ vi cơ ba tha cái nó bị chuột để chiêm mệt bắp mệt và ắt hao về mà hao chôn về chăn thao về ắt chuột để về đòi ngày về thở để chôn dương là mỏng vậy ai chăng niêng đang khởi là cái đốt cướp chiết chăng ta đây đòi xa tô để luôn ai sang bởi chăng dễ ai tăng ọt khi công phá lạc đại ạ cơ sol tạch cái đây chả ơn cái đây nòm khi nếp thư sẽ cái đây là ồ bàn chả ơn cục khả nạ chật tăng ọt khi nếp nhóm nát xong ạ nó mô tình đi chọp thò tiền sản ai tầm một tiền lệnh rùa cho nhóm à